Écho et Narcisse. Écho était une nymphe des montagnes, ce qui ne l'empêchait pas d'être aussi bavarde qu'une pie. De jour comme de nuit, des flots de paroles passaient sa bouche. Elle n'avait pourtant pas toujours quelque chose de sensé à dire. Elle n'était pas méchante, mais son bavardage incessant et inutile en irritait plus d'un. Un après-midi d'été, elle se promenait dans les montagnes près de chez elle et elle babillait toute seule. Quelle belle journée! Oh, regarde la lumière qui joue entre les arbres. C'est charmant, n'est-ce pas, jacassit-elle. Subitement, la déesse Héra apparut devant elle. Elle dévalait en toute hâte le sentier montagneux et s'arrêta net quand elle aperçut la nymphe. « As-tu vu mon mari ?» lui demanda-t-elle. « Oh, bonjour Héra. Nous avons une journée magnifique, n'est-ce pas? J'étais justement en train de me dire que, vu le temps, je devrais... » « Oublie tout cela. As-tu vu mon mari ?» l'interrompit brusquement Héra. « Zeus? Pourquoi? Bien sûr, je l'ai rencontré 1 ou 2 fois, mais je dois dire qu'il est très élégant. J'ai toujours pensé qu'il n'y avait pas un couple de dieux qui s'accordait mieux que vous. Et... »« Non! L'as-tu vu aujourd'hui ?» s'emporta Héra, rouge de fureur. « J'aimerais bien le voir aujourd'hui, comme demain d'ailleurs, ou un autre jour, » répondit Écho d'un ton joyeux. « Tous, vous êtes les bienvenus. » Héra ne pouvait en supporter davantage. Elle saisit la nymphe par la nuque. « Arrête un peu ton babillage !» hurla-t-elle. « À partir de cet instant, je t'interdis de parler à n'en plus finir. Je t'interdis d'ailleurs d'articuler un mot, quel qu'il soit, sauf s'il s'agit de répéter ce que tu entends. Est-ce que c'est bien clair ?» « Bien clair, » répondit Écho d'une voix de petite souris. Sur ces paroles, Héra disparut avec fracas. Écho passa le reste de la journée, seule et muette. Au début, elle pensait qu'elle avait subi un choc, mais le lendemain matin, alors qu'elle essayait de parler, aucun son ne sortit de sa bouche. Son cœur chavira. Héra avait tenu parole. Ce jour-là, la pauvre nymphe ne fut capable de se faire entendre que lorsqu'un petit oiseau, perché sur une branche, gazouilla gaiement. « Cui-cui » répondit-elle à son compagnon ailé. Plus tard, elle se promenait en silence le long d'un chemin escarpé, quand elle faillit heurter un jeune homme qui venait en sens inverse. Il était si beau qu'elle s'immobilisa et lui sourit. Elle en tomba immédiatement amoureuse. Malheureusement, Écho venait de rencontrer un homme si beau qu'il était habitué à faire des ravages chez les autres. Il en était d'ailleurs devenu très imbu de sa personne et vaniteux. « Qu'est-ce que tu me veux, toi ?» demanda-t-il. « Veux-toi, veux-toi, veux » furent les mots d'Écho. « Tu me veux, n'est-ce pas ? Tout le monde me désire. Je m'appelle Narcisse, » continua le jeune homme avec dédain. « Tu crois donc que je pourrais t'aimer ?»« Je pourrais t'aimer, » répéta Écho avec espoir. « Eh bien, pas moi. Non, je ne pourrai jamais t'aimer, » rétorqua Narcisse. « T'aimer, » répliqua Écho tristement. La pauvre petite était si éprise de Narcisse qu'elle ne pouvait supporter de le quitter. Elle le suivait et répétait sans cesse ce qu'il disait. Narcisse s'en eut bientôt plus qu'assez d'elle. En jeune homme, vain et insensible, il le lui dit d'ailleurs sans ménagement. Puis, comme il ne pouvait s'en débarrasser, il décida de l'ignorer. Un jour, au cours d'une promenade, il avisa une source fraîche. Constatant qu'il avait soif, après sa longue marche, il s'accroupit afin de boire dans l'onde.
Le soleil, caché par un nuage, sortit à ce moment et se mira dans l'eau. Narcisse vit alors son propre reflet, ce qui ne lui était jamais encore arrivé. Il s'amusa à se pencher vers l'eau et à boire non pas à la source, mais à ses autres lèvres qui se penchaient vers lui. « Tu m'as embrassé ?» s'enquit-il, rouge de surprise et de plaisir. Dans l'eau, l'autre venait aussi de se relever, et avec la même surprise, d'exprimer les mêmes mots. « Ce n'est pas grave, » continua timidement Narcisse. « Tu es si beau. »« Tu es si beau, » répéta pensivement la nymphe Écho juste derrière lui. Mais Narcisse ne pouvait détacher ses yeux de l'image apparue dans l'eau. Il sourit. Devant le sourire identique du visage qui le reflétait, il sentit soudain un brasier enflammer sa poitrine. Il n'avait jamais ressenti une telle passion pour quelqu'un. Narcisse venait de tomber éperdument amoureux de son propre reflet. N'y tenant plus, il s'accroupit et voulut de nouveau embrasser le beau visage. Mais dans sa précipitation, il agita la surface calme de l'eau et l'autre disparut. Narcisse, désespéré, cria « M'aimes-tu » ? « M'aimes-tu » gémit Écho. L'eau retrouva sa tranquillité. Le reflet revint. Narcisse observait le jeune homme abattu qui lui faisait face. Des larmes coulaient de ses yeux, tout comme elles coulaient des siens. Il comprit alors qui était l'autre. « C'est moi, » murmura-t-il. « J'aime Narcisse. J'aime Narcisse. » répéta la voix à peine perceptible d'Écho. Bien que conscient de son erreur, Narcisse ne pouvait quitter les lieux. Il restait là, à contempler l'onde. La nuit vint. La lune s'installa dans le ciel, et il se réjouit de voir l'image se recomposer furtivement. Quand finalement le soleil se leva, il sourit de nouveau à son reflet, bien visible dans l'eau. Jour après jour, oublié du monde, il demeurait à côté de la source. Écho non plus ne pouvait pas se résoudre à laisser Narcisse. Elle vit avec effroi le jeune homme qu'elle aimait pâlir et maigrir. Peu à peu, le rose disparut également des joues de l'amoureuse. Son visage devint si blanc qu'il était à peine visible dans la lumière du jour, et son corps s'estompa peu à peu. Elle se languissait tant qu'elle ne fut plus qu'une voix portée par la brise, une répétition inlassable du moindre soupir. Narcisse ne s'aperçut de rien. Tout entier tourné vers lui-même, il observait ses propres joues qui pâlissaient et se creusaient. Qu'importe, ses yeux fiévreux brûlaient toujours d'amour. Finalement, Narcisse se laissa mourir, et une fleur jaune s'épanouit au bord de la source. Depuis lors, cette fleur porte le nom de Narcisse. Quant à Écho, sa voix accompagne parfois un souffle d'air. En tant que nymphe, elle hante les endroits montagneux ou rocheux du monde entier. Tu pourras peut-être entendre sa plainte qui répète les derniers mots de ta phrase si tu cries dans un lieu propice.